жүрмін бақшы шейкөнді. Түрі жылқы бейнесі, жолақ-жолақ жүйкесі. Зебра. Өчін айы? Кет келесі жұмбақ. Шыр көбелек айналар, беліне жіп байланар. Шыр көбелек айланар. Не ғой? Құршық яған. Бізде сол баяға әлі ұйқы жоқ. Ұйқы жоқ көк, короче. Үсте жоқ көз ваше. Қаз бомба атыр, ұнай? Бомба, салют. Қаз атамыз. Ракета, көк, короче. Нақты. Қызымды қытырық-қытырық дейтін болады. Қараңыздар. Бүгін бізде кешке қызық болайын деп тұр. Эчо. Эчо дейді. Эчо, эчо, салют. Мынау қандай? Экстрим. Мен мынау бейске, ладно. 18+. Нирвана дейді. Так, кешке осы үш салют ататын боламыз. Кешке дайын болыңыздар ал. Не упустите мой сторис. Кешке қызық болайын деп тұр әйтеуір. Сосын мен айтатын боламын. Қайсын алу керек и алмау керек. Жаңадан келгендер түсінбей атқан болар, алдында біреуін осындайдың атқан болатынбыз. Ол енді онша емес, осы сол кішкене қымбаттау. Көреміз. Так, со, бірге болыңыздар. Ал мен қазір шаруа, ал мен кетемін. Келсең, біздің сүт бала отыр. Қызым жоқ, қызым жоқ дейді та, технисің, жалғыз өз қызбен сөйлесіп отырғанша. Өтірік айтпа. Қызың бар ғой, сен сүт емессің ғой. Шыбатсың ғой, сен ашып кеткен айрансың ғой. Тихо, тихо, міне дайындалып отыр. Кішкене ылғалданып қалған екен, кішкене кепсін. Содан кейін трес бола ма, родной? Ешкі емес, пожалуйста. Енді. Вся жесть тусовка. Болды, короче.
в доме. Давай, стреляй! Куртич, куртичи! Давай, тюрватор! Кась вперед! Давай, стреляй! Стреляй! Вот! Басистый! Че там? Болды шықтық қазір, атам. Съемканы пир, тұрғы пир. Давай атшы. Ох, шиш. Ох. Давай, 2-3 раза. 2-3 раза, ахон, давай. Тұрып отырмын ғой мен. Я похуй сөйлеймін. Давай, бас. Бір екі рет бас, бас жер. Давай. Привет, соседи, ғой, короче. Бас. Бас, бас, ахон, тис, тис. Давай. Давай. Әне! Все, сейчас бой начинается. Жағамыз. Міне, екі. Мынау үш. Меніңше ең патологы болатыны мынау сияқты. Бүгін маған сұрақ қойыңыздар. Сұрақтарыңызға бір отырып, асықпай, бағарлық сұраққа болмаса да, көп сұраққа жауап беретін мен сенімдімін. Сондықтан сұрақтарыңыз болса, аямай қоя беріңіздер. Неге әлі күнге дейін қызым жоқ? Білмеймін, өзім де білмеймін. Сен түгілі. Кішкентай кезіңізде қандай болдыңыз дейді. Кішкентай кезімде кішкентай болдым. Жаңа жылға не план дейді? Жаңа жылға план жоқ әзірге. Жаңа жылда анау айтқанда күтіп жүрген жоқпын. Жаңа жыл ма? Деген сияқты жүрін қарау өсіп қара жүрген жоқпын. Салют атпайтын ма әйтеуір сендім. Неге қызың жоқ деп? Просто ерте қызбен жүруге. Жасын Тайғазанның жасына келесің деген кетсең бәле ғой. Пони деп еркелетпеңдер мені. Еркелетесіңдер ма? Томпағымды белгілетіңдер. Қыздар, болмаса вообще еркелетпеңдер. Пони деген ол аттың кішкентай түрі ғой. Менің туған қалам Түркістан қаласы. Түркістан облысы, Түркістан қаласында туған. Түркістан қаласында негізінде. Қанша аса екеуміз Шымкентке келдік, мынау біздің жатын мемлекет. Қапқара Шымкент көшедегі шар бара әлгі жерде бізді шектейді как будто шектейді. Қанша Шымкенттеміз, ертең қалада. Соны көрсе, ұйықтамаймыз Шымкентте.